Uyu ndiye watatu uyu basi. Eti zona koba galimoto basi kuthawa nayo ndi nkukapalamulanso mlandu winanso kukagumulanso mpanda wa State House zoona iwe nkumana kuti akusiyasiya iwe. Ayi ndithu pena paketi ukakhala walodzedwadi iweyo zimakhala ndoti basi zakozi zakudera. Anyways magayi ndabwera ndi nkhani yomwe yachitika ndikuti mu mzinda wa Blantyre. Of course zithunzi zomwe ndizikuonesanizi ndizoti takapanga generate pamphako AI atipangireko chifukwa chonena kuti madetail ambiri sanabwere ndipono zithunzi za nkhani yeniyeni muno wake weniweniyo ndizoti nonse zinabwere. So tikungopangira strategy cholinga chonena kuti tizikhala ndi ma visuals zimwe zithabe kutsatira bwinobwino nkhani. Tikukamba zotani kodi? Ku Blantyre yatu zomwe zachitika lero ndizonena kuti pa filling station yakudya mu mzinda wa Blantyre umene weti panayenda kuti galimoto ina. Galimoto imeneyo basitu ya black ndithu galimoto ya mtundu wa Sorento imene itu ndiye kuti namba lake ndi BX 6231. Nekuti pesiko zonena kuti munthu wina wabwera pene paja basitu ndikuiba galimoto ija pa filling station paja ipondenera amwene. Kuiponda ndikulale kuthamangira nawo mu msewu wa Sanjika. Now mukamva Sanjika you already know kunena kuti ndiye kuti kuliso Sanjika Palace uko nyumba ya boma ija State House yomwe ili ku Blantyre imatchedwa Sanjika Palace ija. Now mkulu amene iru basi wayamba ndiye kuti no kuthamanga nayo galimoto ija fanzi kuyamba kuthamangisa wakubayo ndiye kuti ndi galimoto suzina kuthamangisa tambwandire ndabayiponda speed munthu uja. Kuthamanga nayo galimoto wapezeka zonena kuti no basitu kukaomba mpanda wa Sanjika Palace geti kugwesa ndiye kuti kagawo kena kaya kumeneko pu mwayiona imeneyo nanga sinde kuti no akuthamanga kwambiri lose control nde iwe mamoti ukagonde nonyo ukaombe nyumba zina zake kapena mipanda ina yake koma ukaombeso mpanda wa nyumba ya boma osangoti ya boma wamba koma State House iwe nyumba ya president iwe ukaiombeso nkugumula mpanda iwe sizinatere pomwepo. Wapezeka zonena kuti wasaichorano reverse pamene pati reverse iso nde kuti pamene padayi pafupiru nde kuti ndi maofesi a MRA pamenepo reverse iso nde kuti kuzatembenuka ukuso wapezeka kuti wakaombaso galimoto inaso pu galimoto yomweno ndi ya Ford Ranger MZ 7826J kuzaiombaso kuti pa reverse pamene pati kuiphwanyaso galimoto ijaso pamenepo. Ndapeza kuti wabwera apolisi kumutapa pamenepo apolisi ndithudi ku Chilomoni Police Station amugwira basi tikupita naye ndi kuti ku polisi tikunena panopa ndi zoti mkuluyo ali ku polisi apanopa apanga process zina zonse ma detail wake kodi no dzina lake ndani ali nzaka zingati amachokera m'mudzi uti chinapangitsa mchana kuti abe azipirano kena akono akayankhe zimilandu zawo akalemba statement. So apolisi pakanali pano pafangani yangozitika chaposachedwa apolisi ndizonotisana tuluse madetail ambiri okhuzana ndi mkulu ameneyo. Anyways tinganene chani kodi ku Blantyre apena pake kumachitika zinthu zoti tumati ukakhala kumati kodi mzinda umenewu zimakhala motani tikasuntha ndi kuti kumbali zonena kuti ayi mamada case zomaphanaphana aziso kenako zasuntha apa umbandaso osalikiza bwanji kwenekwene mmene zili panopa nde kuti wina anaonapo advantage kunena kuti magalimoto mwina mwakazi unjikana pa filling station kapena ndiye kuti basi inopeze njirano zonoria ndibepo galimoto ndithawe nayo komanso nthawi yokabaya keyi iwe ukabe masana zona nkupanena kuti no ndo upita how far are you going to run uthawira kuti no uthawa mtunda utalika bwanji chifukwa ni masana kungonena zoti galimoto yabedwa galimoto yakuti obviously sungayipepena pa kupana kuti ndikhumulepo ejeni ndichonse chani ndichonse number plate ndikeyo number plate ina ndekuti uzikumana nawonso musewumonso iwe number plate palibe apa bwanji kapena sizingatheke kuti uthawe nayo mtunda wautali nzovuta kwambiri. Obviously akakugwira iweyo basi tunde kuti watha tewa asikunena kuti ndi madzulo
madzulo zimakhala at least bora nikuone foyo noti no anthu ambiri samakhala active, ambiri amakhala ena apita m'manyumba mwawo, ena amakhala ndi kuti no kaya ndi muzintchito ali busy, basi life imakhala ngati kuti no kobwerano ka kudekha kwina kwake. There's a certain calm environment, a very peaceful environment, and people are not working, basi anthu amangokhalabe they are still basi ali m'manyumba mwawo kucheza ndi kuti ndi mabanja awo, kupumula, ena kugona. Nthawi imeneyi ube galimoto nthawi imeneyi, at least you stand ma chances onena kuti mwina mwake ukhoza kuthawa nkukafika nayo mtondo wautali. Komano ulinde kuti no masana osaliso masana mama wamwene mama wawo ukapezeka zoti iwe ukaba galimoto mama wangu kumanena kuti no you go far uthawa nayo galimoto kulodzedwa kwa mtundu wanji kumene kuko chuchitika ndizani ulova wake uwafika potani kodi takabani mwina mwake zina zake zoti kafoni mwakasunga mthumba uise kunena kuti mwakhoza kukwanitsa uyu pezi kuti kafoni kokwane upanga manova mpaka na wathawa nako, we understand. Koma galimoto ndithu galimoto ya mtundu uliza galimoto pamalo ponena kuti paliso magalimoto kuyembekeza zonena kuti no iwo ndewera zingo kuyang'ana ndi nkoke mpaka newe akutani akupeza ndekuti kano tusopano tuijeri matijani inosopano akuthamangisanano ngati mene zimakhali apolisi akuthamangisa mbava pa galimoto mene zimakhali. And they just reminding me, I think manali zaka zina zake zapita zazika 3 years ago, 2 years ago, kumweko ku Blantyre kunapezeka kuti ena anakaba kaya panali pa banki kaya ndikuti basi tikuyamba kuthawa mpaka linafika pono kuti no polisi kuthamangisana nawo kumaombelana no ndi mifuti pya awayimapo maombelana mpaka na zina zake kuti zoona apo nduma even camera CCTV camera nene opanga capture magaya akushuta noti zochitikadi kumonoyo kuno. Such kind of situation. Anyways, ndi apati nene no choncha ase iweyo tuzozona sotemvera komano uyuyu watha magaya chifukwa chonena kuti ataphwanyano ataba galimotoyo eti waba galimoto moyo ndiro milandu menepo waba galimoto sizinangothapo mwepo wakaphocholaso mpanda so state house iso mlandu wachiwiri umenewo woyamba waba galimoto wachiwiri wakaphocholaso mpanda wa state house iso ononga katundu wa boma ndakatundu wake nyumba ya president ngatiyo. From there ndizonena kuti no wazaombaso galimoto yanzake izo Ford Ranger wazokoti wayiphwanyaso mwikonda penepo ndekuti milandu itatu pamenepo imene akuyenera ayankhe pakamodzi. There is no shortcut to success. Mukasamva zonena kuti palibe njira yachidule kuti no ulemere umayenera uduse ndithu njira yayitali yomweyo, njira yopweteka yomweyo tikutalikhetsedwe ndithu osati upezeka zona kuti kupezano zinthu mwachidule ndi mwachidulemo mumakupezeka zonena kuti wazipitisaso nde kuti kuja kujere kujero kumeneko ukasevero ndende mwachiduleso basi umakhala wazipitisa kumeneko kwachidule. We are talking about 3 cases kuba galimoto ukagunda pando wa state house kugumula ndi kuzabwiraso ndekuti chani kuonongaso galimoto siya munthu winaso. Kodi iweyo ungapange survive milandu iyi ukaena kuti ukatulukako ndewe tititi zakatochepa basi iro amene papa romakhala zonena kuti no basi timati chani pa jemene cha polisi jeni ndende yaku jeni jemene ku prison uko prison yaku ichi chili prison chichili prison yaku Blantyre basi yayitanatu pamene papa mkhuluyi kokathera kwake ndi kumeneko. Anyways, this is what is happening. Mwina ma advices kwa achinyamata guys, mwinaso akuluakulu kumeneso azibambo, let's work extra hard. Tiyeni tipeze njira zina zosakira ndalama kubayi tiyesese ndithu kugwira ntchito pa zimene tikugwirazo koma kugwira molimbikira ndithu, hoping kuti one day life will change, will not be the same. Moyo udzasintha tsiku lina lake, bora tikepo mtima kugwira ntchito molimbikira koma zamadulira izi zotsatira zake ndi zimenezi. Anyways, kufikira so nthawi ina akuti